tuk chua nuamule Vawiin nun kong Hruaitu atan pathian thu Christian value pakhatna Indawh Tawnna ti kan zir hovin kan ngai thla ho le dona he thu hi lalpanin kanin pol na atan kan lo mang le theu don ya korin khuami te hne na tirku pola le khathon pani na bung som le pakhat chang khat thui lo ngai thla ila ka at deuh na hian nang nin mido thei kavadu em ani do po mido thei ngai chape lalpana thu malsom ro se amen nupa lain hau ngai lovemo engemo isiwa la intilung nur chin mi lo hi anwang ngutin karing nupa in nei na hlo tling kumsom nga anin nei champha golden jubilee lom to chin te phei hi chu anin nei kumsom nga chung hianin anin kar bo ruak nek neka anin do tonin anin ngaidam ton ngun ngotang ti hi achiang thina ni tin an koppuite laka thik thu ti cheviau ma se an koppuite chungchang midang laka tanga an hriata an beng an chungong ngunin an mitte po an tidel lui ram thini narin om in ring tonin ngai tha in siam tonin thu in kalavuan ring chi ania in ti kherlo ma sela anin nei kumbel khom number hi anin chu soi kherlo ma se anem nge tho mai chu tiang deuh chia chuan Christian na hian Krista zirtir na le athuken te hi ring tu te nuna me bela kan nun pui thei nan min zirtir thina chu khovel zirtir na ang hi ani lowa wangin thuhlu le danglambi kania Christian value an nia Christian te ngai hlutur thil poimo top khok te an ni ado tu zok hi atur na sa zok ni foma se ne tu le michak an ni thina michak lo chon mi an do thei thin lova reaction hi an nei zel thina chu wangin midang do ngai te do thei tu chu tharau lama michak mi pui tling an ni tlang pui zel thinang polan ka deuh na hian nang nin mi do thei kavadu em ani do po mi do pe ahan ti hi apoimo hle maya atira kan chir kha he thua soi om zia chu zuda zirtir tu tirko der ten pola zirtir na kha ron sui che in thu athak zirtir an pu a tak angin lo chuama se a at na chu do thei turin adu ani ado po an do to a la do zel turin angen ani achan chu chang ni na hian chu achan ron sui chiang ta a chang ni na chuan he thu he sui ani pathian thik nei na sin ka thik cheu ni Christian he na chuan nula thiang lim angin ka pek the na tur cheuin pasal pakhat ka hol sak chewa atiani chumi omzia chu zuda zirtir tu ho zirtir tu der te khan pola kalson nuwa khanin korina ron lutin pola kha mi a ang hialin an ron chua hewang hian a takin ti te mi a angin ti tongkam te hi anua po amang chunzom ta zel nge ni mi a angin lo chuama se tirko der te na zirtir na an lo sei no mawanga tirko der te zirtir na an lo oi chuan Krista mo thiang lim ni tura alo hual to sa kha in ne tak ma atu te ne mo an lo khoi khem tur anga te khenin ti hlau thona tuma avau pa de orewani anma ni Hruaitu ra local le tur Krista mo thiang lim ni tura ahum ram thei pha na tura ni phot chuanin mi achan achanga ni po in poi atilova pathian thik nei na sin ka thik cheu ni ti in lo do thei ram turin angen ani ama polange po in zirtir na rang lena an om chung po in do thei takina zirtir ve thova om zia chu aton tonin anin do ton ve ti na ani chu kan rong bol ho na te chung kwa kan nun ho na te kan ni tin nun ho na kong ranga hian ti fu chang te ti fu tok lo chang te kanin tong thamuan chang te kan tong kam kanin hlimpui chang te tong kam mangaril ru kanin hliam pal chang te
chet hit vak lo chang te chet fu chang te kan nei vek mai hetianga hian ring tu te chu a ho ho anung ho in khom ho natlang ho zai ho lam ho pathian rong bol ho kan ni tlata wangin Indawh ton chunga malampan zel le in ngai dam ton chunga nun ho hi aha dam thlaka chu nun chu tukina hian Christian value pakhat na Indawh ton kan ti chu ani he thu hi apoimo hle in ka hria a he Indawh ton chunga nun ho hi tukina hian kan zirlai Christian tengai hlut tur poimo takani ti izir chok le thewang bu lalpana thu kan zatan mal somro se amen itong trayang lalpa chungnung bermin mangai tu tukina hian devotion toy te kanan manghole ta a Christian value ring tu te ngai hlut tur thil poimo em Indawh ton na ti chukan lo zir hole ta ani hei hilalpa angai thatu te zong ta na tharin mal han som la chu kan ngai hlut thil te zinga thil poimo tak alo ni ve nge the na turin I tharau thinglim zir tir na le kai hroina te imal som na te kan lalpa Isu Krista mingin kan rondile amen lalpan mal som cheu ro se nilen nuam le vek ule